Boas, aquí comezamos o percurso de infraestructurismo que remata na praia de Sabón. Durante o percurso vamos a facer catro paradas. A primeira nas Illas do Portiño, a segunda na planta depuradora, a terceira na refinería e a última parada no porto exterior da Coruña. As Illas do Portiño, Illa do Vendaval, Illa do Pé, as Tres Illas e ao fondo o Aguillón. Foron declaradas espazo natural de interese local e hai un plan para eliminar as ratas e posibilitar que volvan a niñar as aves. Aquí depuranse as aguas dos concellos da Coruña, Arteixo, Oleiros e Culleredo. O tamaño do que se depura equivalería ao estadio de Riazor por 25 metros de altura. Unha vez depuradas, as augas vértense ao mar por un tubo de 900 metros de lonxitude. O 11 de setembro de 1964 inaugurouse a refinería. Tiña que cumplir a norma de seguridade de estar a máis de 2000 metros dun lugar habitado. O petróleo descárgase no porto e chega ata aquí mediante un oleoducto de 6,5 km de lonxitude que pasa por debaixo da cidade. Repsol é actualmente unha empresa privada. O PSOE gobernou na España desde 1972 a 1996. Nese tempo Repsol foi privatizada nun 90%. En 1976 foi o desastre do petroleiro Urquiola. En 1992 o do mar Exeo. No 2002 o desastre do Prestige. En 2003 celébrase na Coruña un Consello de Ministros, gobernando daquela o Partido Popular e sendo presidente Aznar. Na Coruña gobernaba o PSOE, sendo alcalde Paco Vázquez. Nese consello decídese facer o porto exterior da Coruña. O financiamento sería así: 40% Comunidade Económica Europea, 30% Fomento e 30% Autoridade Portuaria. A obra custou 1000 millóns de euros. O presuposto inicial era a metade. Como fixeron os nosos antergos e como imos a facer nós, para rematar esta grande aventura xogaremos a un antigo e casi olvidado xogo popular. Este xogo chámase o coitelo.